Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera diucapkan kepada tuan-tuan, puan-puan, penonton Facebook, YouTube dan Twitter Dewan Bahasa dan Pustaka. Alhamdulillah pada hari ini 26 November 2020 kita bersua kembali dalam program yang sungguh memberi manfaat buat semua penonton, iaitu Forum Bersama-sama Sastrawan Negara. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, program ini merupakan salah satu pengisian dalam program Penulis Malaysia 2020, anjuran bahagian pembinaan bakat dan kepakaran Dewan Bahasa dan Pustaka. Untuk makluman semua penonton yang tertunggu-tunggu dengan program kita yang akan bermula sebentar saja lagi. Untuk makluman semua, pada hari ini Forum Bersama-sama Sastrawan Negara bakal menampilkan dua sastrawan negara yang hebat, iaitu Sastrawan Negara Datuk Haji Baharudin Zainal atau Bahazin, juga Sastrawan Negara Dr. Siti Zainun Ismail. Dan hari ini program ini akan menampilkan moderator, iaitu yang berbahagia Dr. Muhammad Hanafi Ibrahim, mantan pengarah Jabatan Dasar dan Penyelidikan Dewan Bahasa dan Pustaka. Pastinya pelbagai rahsia ingin diketahui oleh para penonton, dalam khususnya untuk menelusuri proses penulisan kreatif sastrawan negara kita. Untuk itu, kita bersama-sama menyerahkan majlis ini kepada moderator kita untuk mengemudikan Forum Bersama-sama Sastrawan Negara yang berbahagia Dr. Muhammad Hanafi Ibrahim. Dipersilakan semua untuk menonton. Silakan. Terima kasih saudara pengerusi majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama diucapkan terima kasih kepada pihak penganjur yang telah sudi mengundang saya untuk menjadi pemudah acara kita pada petang ini. Dan sebagaimana yang dimaklumkan oleh pengacara tadi, petang ini kita bersama-sama dengan dua sastrawan negara, Datuk Dr. Baharudin Zainal ataupun kita panggil dengan nama ringkasnya Bahazin, dan yang keduanya adalah Dr. Siti Zainun Ismail. Dan tajuk kita pada petang ini agak berat sebenarnya untuk diolah, dicungkil oleh moderatornya dan juga oleh kedua-dua sastrawan negara itu sebenarnya. Dan kalau kita melihat tajuk yang diberikan, iaitu mencipta keajaiban melalui penulisan. Jadi bagaimanakah bentuk keajaiban yang kita maksudkan dalam konteks perbincangan kita pada petang ini? Kalau kita menelusuri sedikit mungkin dari sejarah persuratan Melayu pada zaman yang silam, pada zaman Bahari, kita mendapati bahawa kalangan masyarakat Melayu terutamanya pengamal seperti penglipu lara Melayu, kita melihat bagaimana mereka dapat mengungkapkan kisah-kisah, cerita-cerita yang selalunya menggunakan satu latar atau milieu alam supernatural, alam gaib gitu keadaannya. Dan kita tahu bahawa sebagaimana yang diungkapkan oleh kalangan penglipu lara Melayu ini ataupun para pengucap tradisi lisan ini adalah mereka tidak semata-mata berkisah tentang suatu lingkungan alam yang ajaib ataupun yang aneh-aneh, tetapi telah diterapkan dengan persoalannya berkaitan dengan worldview Melayu itu sendiri. Justru kita melihat dalam tradisi persuratan kita itu lahirlah pantun, lahirlah bentuk pepatah petitih peribahasa Melayu, dan inilah sebenarnya keajaiban-keajaiban yang telah dimulakan oleh kalangan penulis tradisi lisan itu sebenarnya. Dan kita tahu bahawa dalam konteks dunia penulisan itu sendiri, jadi pada hari ini kita melihat bagaimanakah konteks keajaiban itu ditampilkan melalui bentuk penulisan atau melalui aksara. Dan untuk itu, untuk permulaannya, gemarlah saya mempersilakan Dr. Siti Zainun Ismail untuk cuba merungkaikan apakah yang dikatakan mencipta keajaiban melalui penulisan itu sendiri. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih pengurusi majlis dan tentu saja terima kasih pada pihak penganjur mengumpulkan kami untuk bermain cipta keanehan ni, ketakjuban dan sebagainya. Ya,
Seperti yang diungkapkan oleh pengurusi tadi, rata-ratanya secara umum lah, kita ni memang berada dalam dunia keajaiban juga ya, dengan keadaan yang harus bercakap. Tadi muka kita dah buka ya. Jadi sesuai dengan pengalaman saya, pengalaman kecil Siti ya, dunia keajaiban itu sudah dilalui sejak zaman kecil. Bila saya bertanya pada mak, kenapa saya dilahirkan, mak akan menjawab, engkau anak ajaib. Jadi perkataan ajaib itu dah saya dengar waktu kecil. Ini cerita lisan juga, bila nenek saudara saya datang, kami sudah berkumpul untuk mendengar keajaiban dari cerita Nenek Alang. Jadi kami mendengar cerita Puteri Bongsu, cerita Si Tanggang ya. Yang berbeza dengan kita bila dia memberikan tentang kecantikan Puteri Bongsu itu, rambut bergulung berjela-jela tetapi boleh digulung dimasuk dalam batil dan rambut dihanyutkan. Ini satu yang ajaib ni, rambut panjang kenapa masuk dalam batil boleh dihanyutkan. Bila saya dewasa baru saya dapat jawapan, mereka ni berenang di sungai. Itu ceritanya bila saya memberikan sini. Jadi kita tidak lepas tentang keajaiban, usaha untuk melakukan sesuatu bila kita senang tentang sastra. Ini juga dunia ajaib juga bagi saya. Orang kampung merasa aneh bila ayah saya guru mengaji, tapi saya selalu didendangkan oleh lagu-lagu rakyat Nenek Alang saya tadi. Jadi ayah pun tak setuju. Jadi saya selalu bersembunyi menyanyikan cerita-cerita dari Nenek Alang tadi supaya ayah saya tidak tahu. Tapi ayah saya juga tahu, engkau nak jadi anak ajaib ke? Jadi bila dapat soalan bercerita tentang keajaiban ni, saya terfikir masa-masa lalu, perkataan ajaib tu sudah, ya, bila sungai Gombak melempah, nenek cabar, siapa yang berani naik ke Jambatan Gandong, kami Jambatan Gantung waktu itu ya, hanya anak yang baik dan ajaib yang dibantu oleh malaikat. Waktu itu usia 5 tahun ni. Jadi ini bila timbul ini baru saya kenangan-kenangan saya. Jadi di sini siapakah yang beri keajaiban itu? Akhirnya kita tahu yang memberi keajaiban itulah Allah Maha Pencipta. Jadi di situlah bila kita diberi sedikit peluang untuk menulis, carilah keajaiban itu. Dan itulah yang saya sebut tadi, bila di rumah saya jumpa buku-buku Hamka, tidak pun baca sampai habis, tapi ibu bercerita siapa Hamka. Jadi waktu usia sekitar 16 tahun, Hamka datang diundang oleh Tengku Abdul Rahman. Selepas konfrontasi, dibawa Hamka untuk beri ceramah di Stadium Merdeka. Inilah peluang saya untuk melihat tokoh ajaib. Mak selalu bercerita, kena baca buku Hamka, tapi mak selalu baca buku-buku agama lah. Jadi bila saya turun ke Padang di Stadium Merdeka itu, melangkah untuk menuju ke pentas di mana Hamka memberi ceramah, polis datang mengejar saya dengan membawa alat, apa istilahnya, yang pukul itu. Tapi saya kata saya nak jumpa Syekh Hamka kerana saya pernah melihat bukunya di rumah. Jadi di sini saya kira kita masing-masing tentu saja melalui dunia-dunia keajaiban ini dan dia juga menulis sesuatu supaya berbeza dengan orang lain. Ini pengalaman kecil saya lah bila bercerita tentang sirah-sirah Nabi. Saya tertarik waktu Adam dilemparkan dari syurga tanpa selai benang pun. Saya sudah bermain imajinasi anak kecil, melukis di tanah. Jadi bagaimana saya menutupkan kemaluannya dengan daun. Saya lukis watak orang tidak berpakaian. Nenek nampak, ini anak ajaib ni melukis hal-hal yang tidak baik. Bila nenek tanya, lukis apa? Saya kata saya lukis mungkin sedikit itulah pengenalan bagaimana keajaiban itu membuatkan saya waktu usia yang muda lah kan, ingin melanjutkan sesuatu bila mendengar cerita. Itulah pada permulaan lah ya. Jadi secara tidak langsung tadi kita dapat tangkap bagaimana yang Dr. Siti Zainal sebut tadi. Di situlah terdapatnya dorongan-dorongan awal beliau untuk mendorong ke suatu alam
alam penulisan itu sendiri. Dan kita tahu bahawa melalui apa yang disampaikan tadi, dorongan-dorongan dari kisah-kisah teladan, kisah-kisah ibrah, kisah Nabi itu antara yang mendorong kepada penghasilan karya oleh Dr. Siti Zainun dan seterusnya menghasilkan karya sehingga hari ini telah mencecah sehingga dah memasuki usia 5 dekad lebih dalam berkarya. Dan kita berpindah pada Datuk Bahazin. Kalau boleh mengungkapkan sedikit makna keajaiban dari segi penulisan itu sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dr. Hanafi Fauzi dan Dr. Siti Zainul, saudara-saudara sekalian. Saya sebenarnya pada mulanya agak bingung juga apabila saya diberikan tajuk ni tentang penulis pencipta yang ajaib, ya. Tetapi kalau kita lihat tradisi sastra lama misalnya, dalam beberapa hal memang sangat akrab dengan hal-hal yang ajaib, yang luar biasa, ya. Terutama pawang-pawang dan bumbung-bumbung dulu kan. Jampi-jampinya itu adalah merupakan cantik, ya. Ada bahasa yang istimewa. Malah waktu saya muda-muda dulu, ada orang ajar saya ilmu kasih. Bagaimana nak buat orang kasih sayang kat kita. Ya. Kalau saya masih ingat, dia kata, baca ni, ambil air pagi-pagi, sebelum mandi, jampi kat air tu. Baca ni, saya masih ingat beberapa. Mandi neleh di pintu kolam, gerak sangkota di tubuh badan aku. Kalau engkau tidak kasih sayangkan aku sumpah engkau 7 tali langit dan 7 tali bumi. Bertembuskan pada air itu, kita mandi je. Tapi sebut nama siapa kata. Jadi orang tu akan kasih kat kita. Ini perkataan-perkataan tu poetik, ya. Jadi kalau zaman dulu tu kesusastraan jampi serapah ni sangat akrab lah bahasanya, kegunaannya. Jadi kesusastraan tu berbeza sekarang ni kan, ya. Sekarang ni lebih merupakan pengucapan individual, perseorangan. Tapi dulu lah pengucapan community kan. Jadi ada magicnya, ada ajaib di situ kan. Ada fungsinya. Tetapi barangkali dalam zaman moden ni, masing-masing kita mengucapkan diri kita sendirilah kan. Kesukaan kita, kebencian kita, kesayangan kita, protes kita kan. Jadi lebih merupakan hak individu yang diserahkan kepada masyarakat kan. Ini sesuai dengan perbezaan zaman lah kan. Jadi dia lebih berfungsi, ya, berfungsi sosial, selain daripada sebagai pengucapan peribadi yang kadang-kadang orang lain tak faham juga kan. Itu pun ada juga keajaibannya, terutama dalam bentuk puisi, ya. Kalau pantun tu sudah hak rakyat, hak masyarakat kan. Tapi puisi moden ni sedang jadi pengucapan individu yang kadang-kala mungkin tidak dapat dihayati oleh masyarakat pembaca kan. Kali di situ ada keajaiban yang moden lah kan. Saya ingat itu, setakat itu saya pemahaman saya lah kan. Terima kasih. Sedikit sebanyak kita dapat menghuraikan tajuk forum kita pada petang ini. Dan sepanjang pelibatan kedua-dua sastrawan negara dalam arena kesusastraan Melayu, kan, sebagaimana kita maklum, Datuk Bahar ni telah mula menghasilkan karya-karya bentuk kajian seperti hikayat Umayyah, kemudian hikayat Cekir Wanapati, hikayat Bakhtiar pada tahun 1960-an. Dan selepas itu, bermulanya pada tahun akhir dekad 1960-an, Datuk Bahar ni terkenal sebagai seorang penyair yang cenderung kepada kritik sosial ketika itu, terutama pandangan-pandangan beliau yang agak kritis terhadap
parlimen dalam meluluskan Akta Bahasa Kebangsaan gitu, dan juga satu gerakan untuk membela nasib kalangan petani di Baling ketika itu. Dan di situlah kita melihat bahawa karya sastra itu memainkan fungsi bukan sekadar fungsi untuk pencapaian peribadi, tetapi menjadi satu wahana untuk mengungkapkan lingkungan milieu zaman dan akhirnya dapat memberikan sedaran kepada kalangan masyarakat tentang perjuangan-perjuangan yang perlu kita laksanakan dalam memenuhi tanggungjawab kepada masyarakat. Dan kita berbalik kepada tadi pada awal tadi saya menyebut tentang bagaimana sumbangan kedua-dua tokoh sastra negara ini selama, kalau Datuk Bahar sendiri dah mencecah hampir 6 dekad, Dr. Siti Zainon dah 5 dekad. Sampai sekarang masih lagi mempunyai tenaga yang energetik, yang sampai sekarang masih menghasilkan karya, dan kita rasa kagum. Dan semangat inilah sebenarnya yang boleh kita kongsi bersama kalangan khalayak kita ni. Jadi apa sebenarnya yang kalau Dr. Siti Zainon lah yang menggerakkan hasrat, minat untuk berkarya itu sendiri? Terima kasih. Saya kira rata-rata penulis, pelukis dan seniman-seniman lain mempunyai gaya hidup yang berbagai-bagai. Saya ditakdirkan berada dalam situasi peralihan sebelum merdeka, jadi dapat menikmati suasana sebelum merdeka. Alam masih bersih lagi, sungai masih boleh kita ambil wuduk dan mandi dan membawa balik air sungai untuk dimasak untuk minuman kita, ya. Jadi peralihan dunia itu kadang-kadang menjadi kita tersentak. Dulu kalau banjir baru kita nampak airnya keruh, ya, tapi sekarang air sungai kita selalu keruh, ya. Jadi di sini kita ada satu kesedaran bagaimana kita ni boleh menggambarkan sesuatu yang hilang. Sesuatu yang hilang harus dicari. Jadi banyak sekali barang itu hilang. Puncanya bila saya membaca, saya berjumpa pula tokoh itu. Jadi waktu remaja umpamanya, pertama tadi saya kata memang hangkal bacaan kita, ya, di samping bacaan-bacaan surah-surah, cerita-cerita Nabi dan sebagainya. Dan ini terjadi di madrasah kecil kami. Seorang ulama yang asalnya dari Batang Kapeh, Minangkabau, selalu menyampaikan cerita sirah Nabi dengan lagu Minangkabau. Semacam lagu Si Jobang, lagu-lagu rakyat. Dan dia mengajak kami mendengar apa yang diceritakan. Mula-mula nenek halau kami. Ini cuma mengaji untuk orang-orang dewasa, makcik-makcik. Tapi kami bila dia mengalunkan suara-suara, umpamanya dikatakan tentang perjalanan Nabi untuk pergi waktu dia diganggu oleh musuh-musuhnya, dari Madinah nak balik ke Mekah disekat, itu dinyanyikan. Satu contoh gini, maka berangkitlah baginda dari satu untuk sampai ke Makkah. Kami anak-anak sudah bersorak dengan lagu itu. Sebab lagu tu aneh, kita Minangkabau masih kuat, bahasa Minang masih kuat di kampung, tapi anak-anak di sekolah tidak lagi berbahasa Minang, bahasa Melayu. Bila kami bersorak, anak lelaki pula bersilat. Jadi di sini ada satu ritma yang buatkan getaran-getaran. Ini bersambung bila kita belajar di sekolah. Apalagi bila saya tampil di Indonesia, itulah gairah tu tadi. Bagaimana saya pergi ke sana, kenapa tidak masuk ke MC Melaya, hanya nak jumpa tokoh-tokoh yang sudah kita baca. Jadi saya sudah baca Jakarta, Senja di Jakarta. Dan orang itu, bila saya tingkatan 5, saya sudah melihat mereka berada di Pustaka Antara. Tahun 70, Bapa Mutalubis, dia waktu suasana konfrontasi dia terpaksa tinggalkan Jakarta sebab dia anggap itu, ya. Jadi dia lari ke London, dia bawa manuskrip Senja di Jakarta dan diterjemahkan ke bahasa Inggeris, balik singgah ke Pustaka Antara. Waktu itu saya sudah darjah 5, tingkatan 5. Sambil menunggu keputusan exam tingkatan 5, saya diminta menyokong studio Nas Anas, guru saya. Di situlah berhimpunnya suara-suara puisi, bukan puisi, suara cekcok seniman-seniman waktu itu, Pak Arina dengan bahasa Bugisnya, Makassarnya,
Bapak Abdullah, ya, dengan bahasa Acehnya, Minangkabaunya. Jadi di situ saya mendengar ritme, suara. Jadi suara inilah yang menjadikan getaran yang saya catat. Saya lambat menulis cerpen, ya, tapi puisi. Dan guru saya itu, Nas Anas, selalu mengambil catatan-catatan yang tercicir di meja lukis waktu itu. Tingkatan 5 saya berpulang lah sambil menunggu exam, kebetulan exam. Saya diminta melakar, membantu beliau. Nas Anas adalah seorang pereka bentuk, seorang pengarah filem juga di KT Kris. Kemudian salah satu yang lakaran saya ialah Anak Dukun Deraman. Saya cerita tadi, ya. Di situlah minat sastra sambil melukis. Waktu itu skrip novel belum siap lagi. Saya cuma diminta baca 10 halaman, 20 halaman sebab belum dihantar ke Pustaka Antara untuk dijilid, ya. Sebab membaca itu untuk melukis gambar itu. Jadi inilah semula jadi, balik pada keajaiban tadi, bila saya renungkan kembali, itulah bila saya menulis novel, banyak pengaruh itu tadi. Pengaruh Minang masuk, sampai ada seorang penulis muda menganggap Pulau Reni Ungu tu adalah ciplakan cerita Bapak, kerana latarnya ada latar Bugis, Makassar di situ. Bila sampai di sana lagi, di Indonesia lagi, kami bukan saja harus belajar seni lukis, tapi harus main teater juga, harus menari juga, harus ikut kelas Bagong Kusdiarjo. Dan ini semua tarian-tarian klasik. Yang saya dengar sudah, saya ada seorang tukang Jawa dengan bahasa Jawanya, yang bangga bercakap dengan nenek saya, di Malaya tidak ada harimau. Habis nenek saya jawab, engkau tunggulah malam Jumaat nanti. Dia tunggu malam Jumaat, dalam pukul 12 malam, dia berlari-lari mengetuk pintu. Dia jumpa harimau begitu. Ya. Jadi situasi itu ada suatu nature, alam. Ya. Jadi kita bercakap dengan ikan, dan Pak Mat Kambing pula menjaga kambing. Ini dalam cerita kanak-kanak sudah saya sebut tadi. Saya mencerita pengalaman kanak-kanak saya tentang angsa dan sebagainya. Dan ini semua bercakap dengan kita. Itu menjadikan kata-kata bila kita menulis, kita dapat bayangkan apa angsa cakap gini, apa kambing cakap gini. Sebab suara tu dah masuk. Jadi ada orang yang bersuara. Tadi pertama nenek saya bercerita tentang puteri bongsu. Pak Mat Kadi bercerita tentang cerita-cerita pahlawan kambingnya. Dan di rumah juga ada angsa yang bercakap. Jadi di sini anak tunggal sampai usia 8 tahun tidak ada kawan. Ya, tidak tahu bercakap dengan kawan-kawan. Memang tak boleh bercakap. Tidak ada kawan. Jadinya saya bercakap dalam kesunyian dengan daun-daun, dengan pasir. Dan itu ayah nampak. Ayah nampak dan ayah membuat, melarik, menghaluskan ranting buluh untuk menjadi pena saya melukis. Tapi abah kata, tolong tulis cerita apa yang kau lukis. Jadi di samping saya suka melukis, ayah memaksa saya tolong ceritakan apa yang kau lukis. Yang saya ceritakan tadi apa yang saya lihatlah. Dan bila saya belajar seni, falsafah seni, inilah yang terjadi. Yang dilihat itu bukan mata saja, tetapi batin. Dan waktu belum menjadi itu, saya bercakap sendiri. Itulah yang lahir menjadi puisi itu. Terima kasih perkongsian yang menarik. Dan kita berbalik kepada Datuk Bah tentang dorongan-dorongan untuk berkarya, terutama puisi. Tadi pada peringkat sebelum ni saya menyebut bahawa Datuk ni sebelumnya seorang pengkaji yang teliti, menghasilkan ataupun menyelenggarakan hikayat sastra tradisional, hikayat C.K. Wenang Pati, antara yang saya sebut tadi. Dan seterusnya Datuk, saya nampak tu beralih kepada jurnal puisi sebagai suatu wahana pengucapan Datuk untuk berkarya, dan mungkin ada suatu kesan yang menggerakkan Datuk untuk mengusikan puisi yang saya sebut tadi berkecenderungan kritik sosial itu sendiri. Dan bagaimana perkara ini berlaku yang memperoleh Datuk untuk bekerja karya begini sebenarnya? Doktor, sebenarnya
apa yang terjadi pada saya pada tahun 60-an tu sebenarnya mempunyai satu sejarah yang panjang sebelumnya kan. Saya dilahirkan sebelum zaman Jepun. Kemudian membesar pada zaman Jepun, kemudian zaman Inggeris, kemudian merdeka. Ini adalah satu sejarah yang panjang. Jadi saya membesar dalam satu proses di mana negara kita dalam proses perjuangan yang hebat untuk menentang penjajahan. Dan didominasi oleh pemerintahan Jepun, lepas itu Inggeris kan. Jadi budaya kesusasteraan sebagai satu alat perjuangan adalah sesuatu yang lama sebelum merdeka. Jadi saya membesar dari sekolah rendah sampai sekolah menengah dalam tradisi ini. Jadi barangkali tidak anehlah kalau saya berminat kepada kesusasteraan dan penulisan, sebab itu adalah alat perjuangan bangsa kita untuk mencapai kemerdekaan. Boleh katakan semua penulis-penulis kita pada zaman itu, Yasin Makmur, Rui Hayat Bustamam, Isa Haji Muhammad, ini adalah sastrawan, tokoh-tokoh sastrawan, tetapi adalah orang politik, orang perjuangan. Bustamam adalah parti rakyat, kan? Juga Isa Haji Muhammad, Pak Sako, kan? Sampai kepada tahap Christmas. Ini adalah Christmas adalah Satuan Melayu Muda, gerakan Melayu Muda daripada Pahang. Osman Awang pun adalah orang perjuangan, kan? Jadi kesusasteraan dan perjuangan sinonimus, ya. Dan saya membesar dalam kebudayaan itu, ya. Di samping itu, keluarga saya, abang saya seorang guru, kakak saya pun seorang guru, kan? Jadi saya sebelum sekolah menengah lagi sudah akrab dengan majalah hiburan, Mastika. Sekarang dah tak ada lagi. Itu adalah suara-suara kesenian dan sekaligus kemerdekaan. Jadi dalam budaya persuratan itulah saya membesar. Sampai saya pergi ke sekolah Inggeris. Kemudian daripada sekolah Inggeris di Teluk Intan, saya pergi ke Anderson untuk Form 6. Dan di situ pun saya menubuhkan Persatuan Peminat Bahasa Kebangsaan. Itu pada tahun 58 dan 59. Malahan saya menerbitkan suatu majalah yang pertama sekali di sekolah Anderson Ipoh tu, bercetak, ya. Kita panggil Peminat Bahasa. Dan Allahyarham Tuan Syed Nasir lah di antara yang memberikan kata pengantar. Jadi apabila saya datang ke Kuala Lumpur, hal-hal kebahasaan, penulisan sastra itu sudah menjadi sebahagian daripada watak dan kepribadian saya. Dan guru saya waktu Form 5 adalah Cikgu Sufian Sahuri. Dia kelulusan Kebi, mengajar bahasa Melayu kepada saya. Dan dialah di antara yang awal menggalakkan saya menulis. Dan apabila saya bekerja di Dewan Bahasa, rupanya dia pun bekerja di bahagian penterjemah. Guru saya itu. Jadi saya ni bolak-balik ke rumah, ke tempat kerja, ke sekolah, semua dalam persekitaran bahasa Melayu, dan bahasa Melayu pada itu adalah alat perjuangan kemerdekaan kita, kan? Dan alat pembinaan maruah kita selepas merdeka. Jadi saya kira dengan secara natural penulisan-penulisan saya tidak lari pada soal kemasyarakatan, soal pembinaan bahasa. Dan waktu saya di universiti pun, waktu cuti sekolah, cuti universiti, saya bekerja di Dewan Bahasa. Yang Saudara Nafis sebut, mengerjakan Hikayat Batia, Cakal Waning Pati. Itulah waktu saya kerja. Sementara waktu cuti panjang, saya datang kerja di Dewan Bahasa. Sampailah saya habis selesai universiti, saya dipanggil oleh Tuan Syed Nasir, minta saya bekerja di Dewan Bahasa. Saya rasa tak boleh, sebab saya ada ikatan dengan Kementerian Pendidikan. Tapi Allahyarham Tuan Syed Nasir,
Jangan risau itu, saya selesaikan semua itu. Dia sebenarnya orang kuat UMNO. Jadi bagi saya tak ada masalah lah. Memang saya sukalah untuk bekerja Dewan Bahasa. Itulah ceritanya. Sampai hari ini masihlah saya dengan Dewan Bahasa ni bolak-balik. Merupakan sebahagian daripada kehidupan peribadi saya. Sampai isteri saya kata, pergi tidurlah kat Dewan Bahasa, dia kata kadang tu. Saya ingin ulang balik cerita ni. Pertama selepas bahagian pendidikan, saya diminta pindah ke bahagian perkamusan. Selama 4-5 tahun kita bekerja siang malam, ya. Habis pukul 4 lebih balik rumah. Lepas maghrib datang balik ke Dewan. Sampailah siap kamus Dewan itu. Kan, selama 5 tahun ya kerja siang malam. Jadi itulah kisah persuratan saya yang sampai hari ini saya tak tahu nak buat apa lain lah. Duduk rumah pun nulis saja atau membaca majalah Dewan Sastra kan. Betul Datuk, ada tak kekangan ataupun hambatan sewaktu menulis tu? Kalau boleh kita kongsikan. Dan bagaimana Datuk mengatasi permasalahan tu? Menulis ni saya rasa yalah semua Dr. Siti pun tahu kan, saudara sekalian tahu. Selain daripada tugas yang dibebankan kepada kita di arah berita, penulisan bagi saya dan juga sastrawan lain, penulis lain, satu panggilan hidup. Kan? Dia macam mimpi lah kan. Kalau kita tidur pun kadangnya hidup dalam mimpi kan. Mimpi penulisan kan. Itu alhamdulillah saya bersyukur kepada Allah Taala kerana memberikan saya bukan saja hobi tetapi sebahagian daripada watak kepribadian saya iaitu menulis. Dan saya selalu berniat mudah-mudahan saya dapat menyumbang kepada kebaikan pembaca masyarakat melalui penulisan. Yang lain saya tak dapat nak sumbangkan. Ya. Ini menjadikan bukan saja falsafah tapi satu panggilan hidup saya yang saya tak dapat pisah lagi dah. Dan saya bahagia ya dalam dunia penulisan ini kerana bukan saya dapat mengucapkan diri saya sama ada protes ke, menyokong ke, tetapi saya kira ini satu sumbangan saya yang diharap kalau baik diterima, saya mendapat pahala daripada dia. Itu. Ada orang tak mau pisah dengan saya kan? Terima kasih. Dan Datuk, terima kasih banyak. Dah habis ya atau nak sambung lagi? Itu lagi. Kita beralih pada Dr. Siti Zainon ya. Kita melihat tahun 71 Dr. Siti Zainon dah dalam usia yang muda selepas CJ tinggi persekolahan telah berhijrah ke Yogyakarta dan mengikuti pengajian di Akademi Seni Rupa di Yogyakarta ya. Dan kita tahu di sana Dr. Siti Zainon dah menang hadiah sketsa Kartini dan menang juga hadiah pertama sayembara lukisan di Yogyakarta. Itu satu pencapaian hebat. Dan bila pulang ke Malaysia, mungkin gitulah keadaan, barulah mula menulis puisi secara dikira sebagai aktif lah, sebab 74 tu dah menghasilkan sebuah kumpulan puisi kan. Dari saya melihat gini, antara dua bidang, saya nampak kehebatan Dr. Siti kedua-duanya. Lukisan, seni rupa dan juga tulisan atau sastra, karya sastra itu sendiri. Jadi, adakah lukisan mempengaruhi tulisan ataupun tulisan mempengaruhi lukisan ataupun bagaimana kedua-dua disiplin ini saling mengukuhkan kepribadian kepengarangan Dr. Siti Zainon itu sendiri. Waktu pertama kali pergi Indonesia itu jugalah alasannya saya nak mempelajari serentak, belajar seni lukis tetapi akan juga masuk ke kuliah-kuliah sastra secara langsung. Maksudnya di Jogja tu ramai sekali seniman
Rumah saya di belakang rumah Rendra. Apa yang terjadi di studio Rendra itu saya dah mendengar dari rumahnya. Rendra juga salah seorang tenaga pengajar bulanan. Setiap bulan dia akan datang ke kampus untuk mengajar seni teater dan lukisan. Dan semua pelajar di jurusan seni itu, sama ada seni banner, seni patung, harus mengikuti kuliah Rendra, teater. Ya. Kemudian kami juga digalakkan belajar menari. Iramanya semua irama puisi. Sambil menari kita akan dengar lagu-lagu yang dinyanyikan. Mungkin pengaruh itu juga saya jumpa sewaktu pengalaman saya di Kelantan. Saya masuk di Kelantan waktu umur 8 tahun. Di situlah saya mendengar Mak Yung nyanyian teater serentak. Kostumnya tu penuh warna-warni. Jadi saya kira pengalaman ini ialah semula jadi yang Tuhan beri pada saya. Anak ini masuk ke dunia yang berbagai-bagai. Malam kadang-kadang malam Jumaat kalau di Kelantan Jumaat tu tak ada kelas ya. Jadi malam Jumaat tu bolehlah main wayang kulit. Jadi main wayang kulit dan sebagainya. Melihat tokoh-tokoh itu. Jadi bila saya balik dari Indonesia, kehilangan bunyi gamelan di Kuala Lumpur, tidak ada lagu-lagu rakyat di Kuala Lumpur. Tapi bila saya bekerja di kementerian sebagai jurulatih sambilan, saya ditugaskan oleh pengarah kebudayaan Cik Ismail Zain mengikuti Pak Ayub Wayang Kulit, mengutip data-data ini. Situlah saya berjumpa Khadijah Awang. Jadi, ritme puisi dan seni lukis itu serentak. Jadi melihat Khadijah Awang dengan dandanannya, dengan suaranya itu, boleh melahirkan fikiran-fikiran, gelora-gelora batin. Jadi, saya sukar nak mengatakan ini berasing, ini serentak. Sambil menulis ayat-ayat itu, saya dah dapat mendengar bunyi rebab, bunyi dan sebagainya. Jadi, perkataan-perkataan yang muncul itu hanya alat saja. Tapi geloranya adalah gelora puitisnya. Macam banyak sekali kajian tentang gamelan umpamanya. Jadi, pengalaman sebagai tenaga pengajar inilah saya gunakan jadi 3 serentak karya saya. Esei laporan, kalau kajian kami terpaksa membuat esei laporan, dan kena membentangkan juga kertas kerja. Di samping itu, saya akan jadikan lukisan. Biasanya kajian akademik selesai dulu, baru saya melukis penuh masa. Yang lengkap lah. Kecuali sketsa itu bila-bila kita boleh buat lakaran. Waktu melakar itulah, otak puisi dah bekerja. Jadi bila saya nak jadikan puisi, saya tinggalkan lukisan saya. Bila saya nak melukis juga begitu. Jadi ritmenya ritme puisi, gelora batin puisi. Yang warna-warna garis-garis ini pandangan mata yang menggerakkan. Dan itu saya dapat dari pelukis Afandi. Dia bercakap dengan saya, anakku, bapa bukan penyair. Tapi bapa dengan Khairil Anwar selalu bekerja sama. Aku marah dengan Khairil Anwar katanya. Satu melukis, dia selalu mengganggu. Sedangkan dia nak konsentrasi melukis, ya, tapi Khairil Anwar sudah melahirkan ungkapan-ungkapannya. Jadi kebetulan dah pergaulan antara berbagai-bagai seniman itu menjadi secara naturalis lah, tidak dicari-cari. Pelajar selalu bertanya, mana dulu, puisi atau sajak dulu? Saya tak dapat huraikan lah. Tapi kalau you duduk dengan saya, kalau perempuan lebih senanglah menghayati, boleh ikut kerja saya ya. Itu ada 2-3 Kamaria, Dr. Kamaria umpamanya, Dr. Mawar. Kalau anda lihat karya-karya awal cerpen Mawar juga sudah hampir mendapat imbasan. Ini macam karya saya ni. Sebab mereka, kita sering bercakap begitu ya. Sekarang tutup mata anda semua, dengarkan deru angin. Jadi nak main teater ke ni? Teater lah ni. Sekarang tidak ada kuliah di bilik kuliah, sekarang kita pergi di bawah pokok. Itu Dr. Kamaria terlibatlah dengan 2-3 sarjana sekarang dah buat PhD semua. Dan itu lahir semula jadi sebab dari kecil yang saya katakan tadi, saya tidak ada sahabat. Jadi saya bercakap dengan angin, saya bercakap dengan angsa, melukis. Waktu itu mana ada kelas, ada kertas ya, melukis hanya di pasir. Dan itulah yang kami dapat bila berkumpul di Jogja. Waktu nak balik ke sini ni susah. Akhirnya saya jumpa anak alam.
Jadi dengan anak alam lah saya dapat menyambungkan kerja-kerja kesenian saya dengan teman. Jadi waktu di sana tu kita ada penyair undul Ringgi. Tadi kita bincangkan tadi ya, kami memang duduk di Malioboro. Di situlah debat, kemarahan, kerinduan saling kita dengar. Si Cak Nun juga waktu itu ya, kami ni anak tepi jalan ni. Cak Nun juga tumbuh di Malioboro. Siapa ada duit nak makan, makanlah. Kalau tak ada duit, kita share. Itulah yang anak alam lakukan. Yang pada peringkat permulaan, Profesor Allahyarham Profesor Ismail pun rasa menggeleng kepala. Kenapa anda menjadi begini? Tapi saya kata nantilah sampai waktunya mereka akan menjadi. Ya, lebih kurang. Bermakna Dr. Siti Zainul tadi, kalau kita dapat tangkap dari situlah. Bermakna kalau dunia penulisan itu bukan satu dunia lingkungan yang menyendiri gitu ataupun terasing. Kalau dilihat pengalaman Dr. Siti Zainul tadi, keluasan dari segi pendedahan kepada bentuk pergaulan gitu kan. Dari segi wacana antara teman-teman, itu antara kaedah-kaedah yang boleh memperkukuhkan karya yang dihasilkan oleh penulis itu sendirilah. Dan tadi sebelum saya menyebut tentang kaitan seni lukis dengan puisi ya. Dan ada juga yang disebut tadi tentang tarian, yang ada kesan bunyi, unsur bunyi. Yeah. Dan secara tidak langsung ada kesan-kesan bunyi rebab ataupun gong itu tadi. Itu juga sebagai irama bahasa itu sendiri. Yeah. Dan ini ya saya nampak keindahan-keindahan irama, muzik itu dipindah kepada irama bahasa. Dan ini juga satu keajaiban kepada penulis untuk menghasilkan karya yang berirama, tetapi berama yang mempunyai fungsi yang jelas. Sementara begitu juga dalam lampangan seni ya. Dan bagaimana gitu? Dan pada peringkat permulaan pengkaji-pengkaji sastra seperti Dr. Ramli Ise ni, apa kata Pak Ramli? Aku ni belajar di Jogja yang boleh faham. bila sebut kata mentera-mentera gending berbunyi, dia dah dapat dengar. Tapi 2-3 orang pengkaji sastra dari universiti, perkataan-perkataan yang saya ungkap tu, katalah saya katakan kain cindainya melabuh dan gending pun bergetaran. Mereka tidak buka kamus pada cindai dah disebut dalam teks sastra ya. Tapi pengkaji sastra moden dah tak mengikuti lagi hal-hal begini ya. Jadi satu perkataan yang ada di Jogja umpamanya, disebut situ ialah gerak gempita, kerining berbunyi. Itu juga dikritik oleh sastrawan kita yang terlalu kuat berimajinasi. Apa hubungan gerak gempita ada kerining? Loceng kaki berbunyi kerining lah. Saya tak sebut loceng. Kalau loceng itu realiti, saya selalu mengajak pembaca turut berfikir ungkapan-ungkapan yang pernah kita dengar. Perkataan kerining tu saya dengar waktu saya kecil-kecil di Gombak. Kerining tu selalu Tok Sarip kita, dia selalu lekatkan rantai pada kambing dia. Untuk yang betina tu bunyi ni kling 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 kling. Untuk kambing jantan dia pakai loceng besar. Kuang kuang kuang. Jadi ada ritme wanita dan perempuan kita ada dengar begitu Itu datang dari Tok Sarip yang melihara kambing di kampung saya waktu itu Dan itu saya tanya. Tok kenapa kecil tu kerining? Kerining? Nyanyikan. Habis kami menyanyi lah. Ning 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 ning. Dan itu sampailah di Jogja. Bila belajar tarian serimpi, itulah yang diajar oleh guru tari. Dan guru tari itulah anak-anak keraton Tapi saya tak lulus tarian serimpi. Sebab berjam-jam duduk simpuh, tak boleh bangun lagi dah. Punya telatennya tarian keraton sampai sekarang masih kekal tarian serimpi sebagai tarian keraton menyambut tamu-tamu agung. Ya, okey. Terima kasih banyak Datuk. Lama ni Datuk ni. Lama merenung ni. Ini satu soalan untuk Datuk ni. Datuk juga pengalaman di Sunda. Boleh cerita pengalaman di Sunda. Mungkin tu lah. Saya nampak tadi macam Dr. Siti Zainul tadi tentang bagaimana perspektif alam Melayu yang makro, yang luas. Tentang rantau Nusantara itu telah diungkapkan dalam karya Siti Zainul. Kerana Datuk sendiri, pengalaman di Jakarta cukup lama juga. Sebab tu membuat jazah pertama dan juga buat sarjana sastra di Indonesia. Saya kira begini ini bukan pengalaman saya. Penulis kreatif ni sebenarnya melahirkan pengalaman, bukan ilmu pengetahuan. Itu bidang ilmuan.
Jadi yang kita bagikan dalam bentuk cerpen ke, puisi ke, teater ke, ialah pengalaman kita. Experience. Kan? Itulah melahirkan kesusastraan. Kan? Terutama puisi yang harus bermain secara spontan dengan emosi kita. Kan? Untuk kita ungkapkan. Jadi kalau pengalaman kita sempit, pengalaman kita kecil, karya pun kita pun tidak akan besar. Di sinilah saya percaya setiap penulis yang ingin besar, dia mesti mempunyai pengalaman yang besar. Pengalaman yang luas, pengalaman yang kaya dan yang pelbagai. Kalau pengalaman dia itu aja, itulah yang dia lahir saja. Sebab itu pergaulan kita, baik sesama anggota masyarakat yang pelbagai lapangan maupun dengan penulis-penulis kreatif di luar negara harus banyak, harus luas. Jadi saya alhamdulillah beruntung kerana saya mendapat banyak kesempatan untuk bergaul dengan pengalaman antarabangsa. Saya di Jakarta 2 tahun, jadi memang saya bergerak di kalangan penulis, di kalangan sastrawan, dan rumah saya dengan Taman Ismail Marzuki itu ulang-alik lah. Kan, tak jauh kan. Pengalaman saya di Indonesia selama 2 tahun itu sangat luar biasa bagi saya. Yang merubah, yang menganjak penulisan-penulisan saya. Kerana selama itu bukan saja saya membuat research, tetapi guru-guru saya yang saya ikuti kuliahnya pun orang yang terkenal di Indonesia, yang dianggap sebagai intelektual. Skripsi saya pun dibimbing oleh Habib Yassin. Kemudian saya mengikuti kuliah-kuliah yang ilmuwan Indonesia yang terkenal seperti Harsha Bhatia, Dr. Fuad Hasan. Kedua-dua ni menjadi Menteri Pendidikan selepas itu. Jadi saya banyak belajar, bukan saja dengan teman-teman penulis kreatif, tetapi dengan ilmuwan di universiti, tokoh-tokoh yang terkenal di Indonesia. Dan seterusnya memanglah selepas itu saya pergi ke Iowa, International Writing Program selama 3 bulan. Itu lagi satu pengalaman yang luar biasa. Saya dapat orang kata bertemu dan bersahabat baik dengan penulis-penulis daripada Jepun, daripada Latin America, daripada Amerika sendiri, daripada Spanyol. Dan selama beberapa bulan di situ, kita sering berinteraksi lah kan. Malahan beberapa teman saya yang saya perkenal di sana itu datang melawat kemari kan, ke Malaysia ni. Itu dia daripada Jepun, seorang daripada Latin America bukan. Jadi saya kira interaksi kita, pergaulan kita, pertukaran fikiran kita bukan saja memperkayakan kita dengan fikiran-fikiran yang baru, tetapi kita dapat memahami kebudayaan, kepribadian, sikap mental manusia lain daripada manusia Melayu. Sebagaimana saya sebutkan tadi, suatu hal yang penting di dalam dunia penulisan, kita bukan sekadar memberikan pengalaman kita, tetapi kita juga memberikan nilai-nilai tertentu. Ya. Ini saya kira ini selalu lepas pandang lah. Kesukaan kita, kebencian kita, kegemaran kita selalu ditentukan oleh nilai-nilai ya, yang kita tak sedar. Ya. Nilai-nilai ini biasanya kita warisi daripada rumah tangga, ibu bapa kita, orang kampung kita, iaitu kebudayaan kita. Inilah yang bezakan orang Melayu, orang Cina dengan India, ialah kebudayaannya. Dan berbezanya kebudayaan ini adalah kerana nilai-nilai. Ya. Nilai-nilai inilah yang menentukan sikap mental, tingkah laku, budi bahasa. Kalau orang Cina,
orang kita kan. Jadi kita kena, saya ingin galakkan setiap penulis kreatif bukan sekadar membaca karya-karya sastra, perbincangan sastra, tetapi saya juga galakkan membaca bahan-bahan kebudayaan dan bahan-bahan sosiologi, kerana kita ni adalah produk daripada kebudayaan kita, produk daripada pergaulan sosial kita kan. Jadi ini semua kita memperkaya pengalaman kita, ilmu pengetahuan kita, malahan menentukan nilai-nilai kita suka tak suka satu benda kan. Jadi sebelum itu kita kena faham apa yang maksudkan dengan nilai-nilai ini kan. Saya kira setakat itu pandangan saya. Terima kasih Datuk. Ya. Ada satu hal yang saya nak timbul, sebab selama ni saya nak tanya jugalah Datuk ni, tapi hari ni mungkin ada peluang yang baik lah. Tadi kita menyebut tentang hambatan, kekangan. Datuk sebagai seorang pejawat awam yang ada kedudukan yang baik juga di institusi kerajaan, dan dalam waktu yang sama Datuk ada perjuangan idealisme yang cuba menggerakkan pemikiran masyarakat sudi, kesedaran masyarakat sudi. Bagaimana Datuk memisahkan perkara ini? Sebab saya melihat sampai sekarang masih lagi perjuangan tu tekal ya. Sebenarnya saya beruntung bekerja di Dewan Bahasa ni. Saya banyak tutang budi lah pada Dewan Bahasa kan. Suatu kerana Dewan Bahasa ni sebenarnya satu institusi yang unik dalam dunia ya. Tak ada dua. Dia punya penerbitan, dia sastranya, pemasarannya, productionnya kan. Ini suatu organisasi yang istimewa yang tak ada di negara lain, yang khas untuk membangunkan bahasa, kesusastraan dan penerbitan. Ya kan? Jadi sebenarnya saya dikayakan oleh Dewan Bahasa. Dalam waktu yang sama, Dewan Bahasa ni untuk apa? Bukan untuk orang Dewan Bahasa dia, tetapi untuk masyarakat, untuk bangsa, untuk negara kan. Jadi bagi saya, perjuangan saya tu berada di Dewan Bahasa seolah terisi untuk semua. Bukan untuk Dewan Bahasa, bukan untuk staf Dewan Bahasa saja, tetapi untuk bangsa saya, untuk pendidikan, untuk negara dan dunia penerbitan dalam bahasa Melayu, dalam bahasa nasional. Jadi saya percaya banyak kawan-kawan di Dewan Bahasa ni, kalau pegang apa yang saya sebut ni, dia harus rasa puaslah berada di Dewan ni. Kerana saya sekaligus bukan saja membina Dewan Bahasa Dewan Pusaka, tetapi membina bangsa kita, bahasa kita, pendidikan kita, buku ilmu pengetahuan. Dan bayangkan berapa majalah kita ada setiap bulan. Kan? Yang penerbit-penerbit lain tak ada. Kan? Ini suatu vehicle, satu saluran, satu media yang sangat powerful ya. 6 majalah ke 7 majalah saya tak tahu ya. Bayangkan audiensnya kan. Jadi kalau orang Dewan Bahasa pandai mempergunakan majalah ni, kita boleh bentuk cara berfikir bangsa kita, pelajar-pelajar kita kan. Tetapi saya percaya banyak orang terlupa, terlepas pandang bahawa editor-editor Dewan Bahasa ni punya satu senjata yang sangat berkuasa, powerful, bukan fizikal tapi mental dan jiwa kan. Satu alat propaganda konstruktif pembina yang sangat istimewa ada pada Dewan Bahasa dan Pusaka. Jadi selama saya di Dewan Bahasa dan Pusaka ni, saya rasa bukan saja saya dapat menyumbang pada Dewan Bahasa, tapi untuk diri saya dan juga untuk bangsa saya. Terima kasih Datuk. Saya sikit banyak sebenarnya sambutan dari kalangan penonton kita ni, kalau kita di luar ni, yang cenderung untuk mendapat pandangan balas dari kalangan ahli forum kita. Ini ada satu soalan dari
Mamu MK Hasni untuk Dr. Siti Zainul. Kaitan tentang, dia bertanya tentang karya lukisan yang dihasilkan berdasarkan kepada karya puisi. Saya tadi yang awal tadi ada disebut juga kan oleh Dr. Siti. Dari puisi. Dia bagi contoh yang macam Agi ya. Begitu kan. Ya. Negara-negara. Saya nak bawa sedikit sejarah tentang ini, tentang puisi dan lukisan. Saya kemudiankan sedikit. Sewaktu saya mengkaji gamelan Terengganu pada tahun 80-an, saya sudah ada asas gamelan Jogja. Berbeza sekali. Kita ada 3 jenis gamelan dunia, gamelan Jawa, gamelan Bali dan gamelan Melayu. Bali begitu dinamis sekali, Jawa begitu perlahan sekali, dan juru latih kita, pencipta tarian kita Tengku Ampuan Mariam di Terengganu cuba mengharmonikan berada di perantara tidak terlalu laju, dinamik, tidak terlalu laju. Kemudian ada pengalaman besar yang terjadi di Terengganu pada tahun-tahun 30-an. Waktu itu orang barat sudah masuk ke kawasan pantai-pantai kita, dan bila berhenti di pelabuhan dan malam mereka ingin bersukaria, mereka selalu mabuk. Tengku Ampuan Mariam melihat adingan mabuk orang putih di pantai, mencipta tarian. Namanya Sulang Arak. Sebab mereka mabuk. Tapi kata Sultan Sulaiman, tidak manislah kalau diberi nama Sulang Arak. Carilah istilahnya supaya kita berfikir. Jadi ditukar nama dari Sulang Arak itu menjadi Kunang-Kunang Mabuk. Ini satu contoh. Dari segi lihatan objek orang yang menari itu dijadikan tarian. Begitu juga dalam seni lukis. Tapi saya nak tambah lagi, istilah Maid Sailor sudah berkembang. Jadi orang mabuk-mabuk, orang putih mabuk dipanggil Maid Sailor. Tapi kerana lidah orang Terengganu tidak boleh membunyikan bahasa Inggeris dengan tepat, jadilah Mat Saleh. Lama-lama jadilah Mas Saleh. Dah banyak kali saya menegurkan pada pelajar saya, jangan awak Islamkan orang-orang yang belum jadi Islam. Nama Muhammad, kemudian yang perempuan juga disebut Minah Saleh. Inilah ceritanya bila Tengku Ampuan tahun 30-an. Tengku Ampuan ni anak puteri Sultan Pahang, Suraja Ahmad, mendapat set gamelan dari Pahang yang dibawa dari Riau. Belanda dah nak rampas set gamelan ini. Bila Raja Hussein nak kahwin dengan kerabat Pahang, dibawalah set gamelan ini ke Pahang. Jadi ini terjadi tarian gamelan tadi, dan Tengku Ampuan salah seorang pereka cipta tarian gamelan. Ada 63 tarian gamelan, sebahagiannya dibawa dari Jawa. Tapi bila sampai di Terengganu, ditengganukan. Termasuklah Sulang Arak tadi. Jadi pada adik-adik kita yang selalu menyebut Mak Saleh, ini tolonglah betulkan perkataannya pada Maid Sailor. Maid Sailor. Ya, tapi dia tak sebut Inggeris tau. Sebut Belanda mabuk. Nak mengambil hati orang Inggeris, disebutlah Belanda mabuk. Saya pun aneh juga, kenapa Belanda mabuk? Dia kata Belanda ni datang dari Jawa katanya kan. Itu Melayu mabuk. Jadi soalan tadi, itu contoh tadi. Kerana kita bergerak sekali. Yang saya katakan tadi, mana dulu, mana apa. Bila untuk melukis, memang saya menghayati puisi-puisi saya. Bila nak membuat puisi pula, kadang-kadang saya kekurangan idea. Saya sudah ada asas dalam lukisan. Jadi semacam saling meminjam. Tapi Latif Muhyiddin tidak suka. Puisi tetap puisi, lukisan tetap lukisan. Itu Latif Muhyiddin kata. Saya kira ini teknik masing-masing. Masing-masing ada bakat boleh melahirkan. Sekarang sudah banyak mengkaji tentang puisi dan juga lukisan, tapi perlu makan waktu yang lama lah, jangan terlalu cepat ni. Baru ni saya dapat satu email mengirimkan lukisan, hampir 70 buah lukisan dan 17 saja. Dia minta saya membuat kata pengantar. Ini makan waktu bagi saya tu 70 puisi nak menghazam, nak membuat satu penilaian. Mungkin saya akan boleh memilih 5 puisi, 5 lukisan lah. Tapi itu kegairahan saya dah melihat. Ada kegairahan guru-guru seni kita dah mula melukis dan juga menulis puisi. Ini satu yang baik, tapi perlulah renungan, perlu pengkritik juga. Jadi saya pernah cadangkan juga di UiTM, tolonglah mengadakan kursus sastra juga di UiTM. Jadi pelajar-pelajar dapat menghayati sastra, dan orang sastra juga jangan takut.
Dulu waktu saya mengajar pun, universiti tak suka saya mengajar seni lukis. Tidak ada hubungan katanya. Tapi kita ni seniman selalu lawan toke ya Datuk. Saya melukis, setiap dapat ijazah saya raikan dengan pameran. Dari pameran besar saya lepas master, lepas tu PhD dan master degree disokong oleh Profesor Awang Had, seorang seniman ya. Waktu di interview untuk pelantikan pensyarah pun, soalannya pada saya ialah kenapa judulnya Nyanyian Malam. Jadi semua yang penilai tak faham apa itu nyanyian malam. Kemudian Tan Sri bacakan sahaja itu. Jadi saya bersyukur ada Naib Chancellor yang menerima penyair untuk mengajar juga di kampus tadi. Jadi jawapan saya tadi ialah bagaimana kita dapat menghayati dan memindahkan. Yang penting pengalaman macam Mak Nang tadi kan. Dan dia melukis. Setiap tarian itu dilakarkan. Dan saya mensahihkan pelukis wanita Melayu adalah Tengku Aban Mariam. Iaitu dia melakar sketsa-sketsa untuk gerak-gerak tari. Dan kami beruntung menjumpa manuskripnya dan kami pulangkan pada keluarga anak muridnya Mak Nang. Tapi sayang manuskrip itu hilang ya. Tapi buku siap ada dalam buku Lambang Sari. Lambang Sari Gamelan Terengganu. Jadi untuk pensyarah dan student boleh kembangkan lagi lah. Sebab ini sampai 80-an saja kajian ini. Jadi saya rasa itu boleh sebagai satu contoh. Terima kasih. Ini untuk Datuk Wan, rasa bukan pertanyaan. Tapi ada mungkin ada juga secara tersirat nak bertanya ni Dr. Hayati Abdul Rahman. Dia kata pengalaman Datuk Mahathir semasa di Indonesia menghasilkan sketsa anak kecil, perempuan, ya. Kemudian topeng-topeng. Dan dia cuba melihat mungkin idealisme Datuk ketika menghasilkan karya-karya ini. Sewaktu di Indonesia tu. Kehadiran saya di Indonesia itu selepas bekerja siang malam di Dewan Bahasa lah kan ya. Merupakan satu pelepasan yang luar biasa lah kan ya. Bukan saja saya bebas, tak ada tugas rasmi langsung, tetapi saya dapat pendedahan ya, yang luar biasa lah kan. Waktu saya pergi itu ialah tahun 71 ya. Dan itu Taman Ismail Marzuki tu baru dibuka oleh Gubernur Jakarta, itu Lieutenant General Ali Sadikin. Kan, dan pembukaan Taman Ismail Marzuki itu adalah suatu yang luar biasa bagi Jakarta lah. Pertama kali berkumpulnya seniman teater dan Rendra pun baru balik pada Amerika memamerkan Hamlet kan, Hamlet di teater terbuka. Kemudian dalam teater tertutup dimewakilkan Gozo, Waiting for Godot ya. Dan jadi saya berkesempatan lah, bukan saja pada teater dan sastra di Indonesia tu hidup ya. Itu memanglah saya ingat tradisi Indonesia ni, terutama orang Jawa, hidup dalam berkesenian ya. Orang Bali kan. Kemudian seni lukis pula kan. Nasar lah waktu itu kan. Jadi saya boleh kata setiap minggu akan berulang alik lah daripada rumah, kampus Universiti Indonesia, Taman Ismail Marzuki. Itu adalah satu periode yang sangat memperkayakan pengalaman saya, menambah pengetahuan saya dan jauh daripada rutin kerja harian yang rasmi. Jadi saya bebas untuk menulis, saya bebas untuk berfikir, dan saya mengenal kehidupan Jakarta pada tahun selepas Gestapo ya, tahun 69, selepas pemerintahan komunis. Waktu itu Jakarta tu sangat miskin, penuh dengan beca, dengan apa kan. Ini tak pernah ada di Malaysia. Jadi bukan saja
saya melihat kemiskinan itu di depan mata, tetapi di keliling rumah saya. Kan, ini menginsafkan saya betapa bertuahnya kita di Malaysia ni. Cukup mewah. Dr. Siti pun tentu tahu kan, pernah di Jogja kan. Jogja jauh lebih baik, ni kota kebudayaan kan, berbanding dengan Jakarta. Jakarta ni tempat semak samun manusia ya. Daripada berbagai pulau dan semenanjung datang sana. Tempat orang bertempur, orang mencari rezeki, mencuri, mencipta kan. Itu dunia yang sangat luar biasa yang saya alhamdulillah dapat lihat kan. Dan dapat hidup bersama dengan orang. Jadi saya kira semua ini sangat penting bagi semua penulis lah. Kalau nak tidak menjadi repetisius, kata berulang-ulang itu saja kan. Kita kena mencari pengalaman itu. Kan, dan tentu sekali interaksi kita dengan seniman kreatif akan memperkaya kita kan. Sebagaimana saya sebut, saya banyak mendapat kawan-kawan yang akrab di Jakarta. Kadang-kadang dia kemarin ini akan singgah ke rumah saya. Macam baru-baru ini, misalnya waktu saya uzur, MH Ainun Najib atau Cak Nun terbang daripada Jakarta, datang melawat saya kan. Isteri dia bintang filem, Novia Kolopaking kan. Anak dia penyanyi kan. Jadi persahabatan yang akrab ni pun penting dalam dunia kreatif kan. Kawan saya yang saya jumpa di Iowa di Amerika, Gozo Yoshimazu, di isterinya penari daripada Latin America, tinggal Tokyo, dan selepas berkenalan dengan dia terbang datang kemari kan. Salah satu yang dia sangat tertarik di Kuala Lumpur ni adalah bunyi azan dekat masjid. Dia kata dia selalu merindukan azan tu kan. Yang kita pun tak tahu, ingat kita aja suka kan. Jadi dia kalau dia ada kesempatan, dia akan datang melawat saya sini. Dan azan Masjid Negara itu dia nak dengar. Jadi hal-hal yang semacam ini, dalam kehidupan kita seharian, kita tak tahu ada keanehannya di sekitar manusia, di sekitar kita. Ya, dia orang bahasa dia banyak yang aneh-aneh juga kan. Tapi bila datang kerja pagi masuk petang balik itu semua ikut peraturan lah. Tapi di luar dekat workshop, dekat kantin, dekat apa, keanehan ni akan timbul lah kan. Waktu saya di Dewan ni dulu, banyak orang aneh-aneh tau, hebat-hebat ni. Seniman di Malaysia ni, dia orang bahasa ni lah. Usman Nawangnya, Christmasnya, Allah Husinnya, Awami Sarkamnya, Wijaya Malanya, Dinsmannya, Syed Jaafar, Kemala. Ini semua individu-individu yang hebat, yang dulu dia bahasa ni syurga begitu. Sekarang ni hebat lain lah, kali ada saya pun banyak tak kenal yang unik-unik ni kan. Saya percaya ramai yang jauh lebih hebat daripada zaman kita dulu. Zaman saya dulu, tahun 70-an, mana ada komputer ni, kita pakai typewriter. Lantai 3 tu bunyi bertih. Semua main typewriter. Punya lah susahnya kan. Jadi inilah zaman yang saya percaya akan menjadi lebih produktif, lebih kreatif dan lebih kaya dunia persuratan dan penerbitan kita dengan manusia bekerja yang lebih terdidik. Usman Nawang, dia tak pergi pun, tak lulus pun sekolah menengah. Tak ada sekolah menengah pun. Christmas, paling-paling pergi maktab agama di Sumatera. Awami Sarkam, Wijaya Mala, semua tu tak pergi pun sekolah menengah. Tamat jadam sekolah Melayu je. Tetapi kerana kebudayaan, penciptaan, kreativiti, persuratan tu begitu hebat sampai hari ini kan.
karya mereka tu jadi khazanah bangsa kita kan. Jadi saya percaya Dewan Bahasa bukan saja melahirkan karya dari dalam tetapi banyak menampung karya-karya besar daripada luar. Kita mungkin banyak ketinggalan terutama daripada kaum pribumi lah dari segi ekonomi. Tetapi kita punya warisan tradisi tamadun sangat hebat yang digunakan oleh 300 juta manusia di Nusantara ni. Jadi kita bina, kita manfaatkan, kita cipta kemodenan pemikiran melalui kesusastraan kita dan penerbitan kita. Ini adalah senjata yang hebat yang Dewan Bahasa dah ada ni. Jadi saya harap saya dapat menumpang bantuan Dewan Bahasa meneruskan karya saya. Kan. Terima kasih Datuk. Ini soalan yang kita minta pandangan lain Dr. Siti. Pertanyaan dari ataupun minta pandangan dari Dr. Siti lah. Sajak Tanwin namanya dari Medan. Okay. Sajak Tanwin nama yang dalam. Dia minta pandangan Dr. Siti lah. Pada pandangan beliau dulu masyarakat Proto Malay ini sebuah masyarakat yang berada dalam kehidupan yang berbentuk kosmopolit. Tapi dalam konteks sekarang ni dia melihat kedudukan sedemikian telah terfragmentasi, itu diistilahkan oleh beliau, diakibatkan oleh politik identitas. Itu pandangan ni lah. Ya. Saya jawab sedikit berdasarkan pengalaman saya lah ya. Dulu tidak ada batas Indonesia Malaya ya. Bila datuk saya tidak balik ke kampung, nenek ceritalah. Dia kata dia pulang kampung Sabarang, di kampung Sabarang. Jadi bukan Indonesia, bukan Malaya dan tidak ada pasport waktu itu ya. Jadi kita menjadi Melayu serantau di situ. Saya ada pengalaman seorang teman dari pensyarah dari Thailand, pernah jadi penterjemah di sini, Rataya, kalau masih ingat Dr. Rataya. Dia ada 4 moyang dia, datuk dia datang dari India sampai ke Siam dapat nenek satu, turun ke Kelang dapat nenek satu, terus ke Sumatera dapat, sampai ke jauh sebab dia berdagang lembu. Waktu zaman British ya, waktu itu. Jadi dia ada wilayah yang berpindah randah dan membina satu tradisi kekeluargaan. Jadi kita ada moyang dan sebagainya. Tapi bila politik masuk, inilah kita akhirnya dijajah dan kita berpisah. Jadi masing-masing mencari keegoannya. Tapi apa kata Rendra? Apa kata Mota Lubis? Bumi ini milik kita, milik Senusantara, kitalah yang akan mencantikkan maya ini. Itu saya dengar langsung dari Mota Lubis kerana dia beberapa kali masuk penjara, keluar penjara, sampai pengawal pun tertanya kenapa dia suka duduk penjara. Sebab dia protes apa saja yang terjadi. Ini politik ya. Sedangkan dalam dunia biasa, dia keluar dari penjara dibantu. Soekarno juga, Abang Beca yang bantu dia. Dari segi politik dia diseksa, dia dikejam. Tapi kata Soekarno apa? Hati batinku adalah untuk rakyatku. Dan anda juga menyimpan aku di hatimu. Itu ada satu cerpen yang dihasilkan oleh pelajar-pelajar kami yang dibawa latihan Rendra. Cuba bina satu karakter pemimpin yang anda sayangi. Itu ayat saya sendiri waktu itu. Ya. Inilah yang kenapa kita berpecah. Akhirnya saya kira sastra boleh mengharmonikan kehidupan kita. Jadi inilah yang terjadi melalui COVID ini. Kita mengadakan pertalian yang erat walaupun melalui internet, komputer saja. Kita membina satu jaringan. Tapi manusia tidak pernah puas. Tentu ada sesuatu. Seperti kata Datuk Bahar tadi, Indonesia menjadikan kita pengalaman yang berbagai. Kita tidak rasa resah dengan keadaan Jakarta yang begitu. Kerana itu satu pengalaman. Dan karya-karya kita tumbuh. Apa kata sebagai satulah ucapan kita dengar tadi, Habib Yassin. Saya pernah satu bas Habib Yassin pergi ke Pare-Pare, dari Makassar pergi Pare-Pare. Kami duduk satu jejer. Dan saya sebenarnya orang pemalu. Kita kenal karya dia, tapi malu sekali nak bersuara. Apa komen dia? Bila saya hantar postcard, dia menjawab,
satu halaman. Jadi saya bacakan bagaimana pandangan dia ya. Alangkah indahnya menjadi penyair. Seperti Siti Zainon yang diam melihat kiri kanan, dia tidak bersuara. Tapi dia mencatat, apakah itu akan menjadi puisimu wahai anak? Dan aku ingin baca puisi, tapi aku tidak ada puisi yang mau dibaca. Cantiknya kehidupan penyair. Dan saya mendengar itu, dan orang itu ada di sebelah saya. Dan nota itu dibacakan. Dia tidak pernah baca puisi, tapi bila sampai ke Pare-Pare, saya cakap, Bapak, saya mau dengar Bapak baca puisi. Inilah catatan yang disebut tadi. Jadi dia melihat, saya sempat juga bercakap dengan Sultan Syahbana. Dia waktu zaman konfrontasi, dia meninggalkan Jakarta, dia pergi ke Universiti Melaya. Sebab itulah kita membaca teks Pramudia Anantatur yang diharam di Indonesia, tapi kita baca untuk sekolah, tingkatan 6, buku wajib Pramudia. Dan buku Pramudia itulah yang saya bawa ke Jakarta di airport, dan pihak airport merampas buku itu. Kan tidak boleh masuk buku Pramudia. Tapi akhirnya sekarang boleh dah buku, tapi akhirnya buku itu dapat dikembali ke saya kerana bapa angkat yang menyambut saya itu kebetulan jeneral besar. Saya ada ayah angkat yang tidak saya kenal. Semua saya kenal melalui surat menyurat. Afandi memberitahu dan alamat kalau mau ke Jakarta, tolong hantar surat kepada anak buahku. Rupanya itu jadi ayah angkat saya yang menyambut saya di airport. Akhirnya buku Pramudia sempat diselamatkan. Jadi politik menjadikan kita berpisah, tapi nyatanya sastra menyatukan kita kembali. Jadi pada Dinda yang bertanya tadi, teruskan perjuangan anda dalam sastra dan bergabunglah dalam dunia cinta abadi yang diberi oleh Ilahi, insya-Allah. Terima kasih. Satu pertanyaan lah mungkin muskil ni, Zaini Rose. Tadi kita bercakap di awal tadi kita bercakap tentang bagaimana pendedahan penulis dengan satu pengalaman yang luas dan ruang makro gitu keadaannya. Ada satu pertanyaan dari Zaini Rose ni. Dia kata, Datuk Bahan kalau boleh bantu dia ni. Dia kata kalau sekarang ni dalam konteks zaman sekarang ni lah, kita kalangan, kita ambil contoh penulis lah, dapat menimba pengalaman luas melalui media masa. Twitternya, Facebooknya. Dia bertanya cukup tidak? Itukah yang dikatakan pengalaman yang luas? Cukupkah dengan merujuk? Tak boleh sesuatu begitu. Saya kira pengalaman ni ada pelbagai jenis dan rupanya kan. Ya. Saya ingin memberikan bukan nasihat lah, pandangan saya lah kepada semua bakat-bakat penulis. Penulis ni lah orang pembaca. Saya tak dapat fikirkan penulis yang tak suka membaca. Kan? Setahu saya kebanyakan penulis yang besar kan, yang penting dia membaca. Tetapi media sosial apa semua ni merupakan kadang cetusan-cetusan yang spontaneous kan, yang lahir daripada lebih banyak pada kadang perasaan benci, perasaan ya terlalu suka, protes kan. Dia bukan merupakan satu fikiran yang berstruktur. Sebab itu pentingnya bahan bacaan. Saya sendiri sampai hari ini dan banyak teman-teman saya, kali doktor semua kan, kita selalu gila buku kan. Bukan saja buku sastra, tapi barangkali tentang, saya pribadilah pilihan saya tentang kebudayaan, tentang sosiologi, filsafat, agama kan. Itu pun kita tidak dapat serap semua kan. Tetapi itulah yang menjadi yang menunjang ya. Kalau saya menulis esei ke ataupun apa-apa kertas kerja pun, saya akan menggunakan banyak buku-buku rujukan yang penting kan. Kecuali seorang genius lah, dia tak perlu membaca untuk menciptakan, tapi berapa orang genius dalam satu masyarakat kan.
Jadi membaca ni harus dijadikan kebudayaan hidup seseorang penulis. Kan? Bukan saja daripada satu pengarang, tetapi dari pelbagai pengarang. Kan? Untuk menulis dalam bahasa Melayu, saya kira ya kita dah banyak bahan daripada universiti dan sebagainya. Tetapi bahan penerbitan yang sangat kaya lah daripada Indonesia. Kan? Sebab tradisi bahasa Indonesia dalam bidang ilmu ni sudah panjang. Kan? Sayangnya saya fikir tak banyak buku-buku ilmu pengetahuan yang ditulis oleh ahli-ahli Indonesia yang sampai kemari. Umpamanya Hasyah Bahtiar, dia seorang sosiologis kan. Dia ni malah terdidik di Harvard. Okey, tentulah penulis novel Pramoedya Anantatur semuanya kan. Ini orang luar biasa macam Pramoedya semua ni kan. Orang yang dalam hidup dia satu watak yang hebat, yang keras hati, yang berani menentang establishment kan. Jadi orang-orang macam ini yang kita harus baca kan. Bukan untuk ikut semua kan. Of course, Muhtar Lubis berapa kali kena tahan kan. Pramoedya Anantatur kan. Ini semua bukan personality yang biasa kan. Tetapi pejuang yang yakin diri, yang punya keberanian yang luar biasa, tetapi berkarya. Kan? Adalah di negeri kita pun ada Pak Sakung, kan? Muhtar Lubis, kan? Ini orang perjuangan. Kan? Tetapi di Indonesia tu bukan main banyak. Dia ada 300 juta ya. Berapa puluh ribu pulau. Kan? Orang Jawa, Batak, Sunda, Bali. Kan? Jadi itu dunia kebudayaan dan persuratan yang sangat kaya, yang kita patut timba. Kan? Saya sendiri, saya tidak menjawablah bahawa kalau saya banyak menulis yang boleh orang suka baca, banyak ni saya timba dari Indonesia juga. Kan? Kerana tradisi ilmu dalam bahasa Melayu, baik dalam sosiologi, psikologi, antropologi, kebudayaan, sudah lama ada di Indonesia. Kita baru. Kan? Lepas ada Tai Osman, Profesor Tai Osman, Ismail Hussein, kan? Iaitu yang terdidik di Singapura, biar orang datang bagi yang jadi penulis. Kan? Tapi di Indonesia dah jauh sebelum itu dah ada ilmuwan-ilmuwan penyelidik dia daripada pelbagai pulau kan. Cuma sayang buku kita tak boleh payah nak masuk sana, kita lebih beruntung. Kan? Jadi saya suka galakkan siapa saja yang ingin jadi penulis, penyair ke, dramatis ke, bacalah sebanyak mungkin buku ilmu pengetahuan, bukan saja daripada bahasa Inggeris yang banyak ni kan, tetapi daripada Pulau Indonesia, daripada Indonesia. Kan? Terima kasih. Sebenarnya kita banyak soalan yang agak berat, yang mungkin memerlukan satu penguraian panjang lebar sebenarnya. Dan kita tahu kita ni ada kekangan waktu yang cukup terbatas pada petang ini. Jadi boleh nanti kalau Datuk Bahar, Dr. Siti kalau boleh mengikuti perbincangan dalam grup FP nanti, boleh menjawab di situ pun boleh juga lah kita bantu. Antaranya Neldi Jolo dari Sabah berkaitan dengan nuansa bahasa Melayu di Sabah dalam usaha memperkasa bahasa Melayu, bahasa sastra Malaysia tu. Itu antaranya. Kemudian Atuk Dirkolgai ini bertanya tentang perkembangan puisi sekarang ni, bagaimana keadaannya sekarang kan. Jadi cukup soalan-soalan yang cukup pentinglah untuk sama-sama kita hayati dan mungkin dapat kita huraikan, kita jelaskan dalam satu ruang yang lain. Dan untuk mungkin penutuplah untuk bincangan kita pada sesi kita pada petang inilah. Harapan panel kita terhadap generasi penulis Malaysia ketika ini,
Dan harapan kita untuk melihat sastra Malaysia itu ke arah bagaimana sebenarnya akan datang. Kalau boleh dengan ringkas itulah. Datuk Bahar nak boleh. Terima kasih. Saya langsung berdasarkan pengalaman saya lah. Tadi Datuk Bahar juga Dewan menjadi satu pusat tunjangan dia. Dan saya juga meminjam pengalaman kecil begitu yang bagi saya besar ya. Jadi bagaimana saya mendampingi Dewan Bahasa sejak tingkatan 5 bila guru mengarahkan saya jumpa Osman Awang. Tapi susah nak jumpa Osman Awang dan malu menegurnya. Sehinggalah tahun 73 baru jumpa beliau. Dan pesannya, buatlah sesuatu di Dewan Bahasa supaya anda merasa Dewan itu milik kita bersama. Jadi ini yang saya lontarkan kepada anak-anak muda yang rasa sekarang tidak senang dengan Dewan Bahasa. Inilah ruang yang besar yang dapat kita olah. Dan boleh, kalau saya dalam usia tingkatan 5 cuba ingin mendekati, walaupun 2 tahun kemudian baru dapat jumpa Osman Awang. Ya. Jadi jangan risau bagaimana kita perlu bersuara. Suara karya itu sendiri. Jadi sekarang yang saya dapat rasa mereka pun resah juga. Jadi kita beri peluang juga kumpulan anak muda luar sana untuk mendekati kita. Jadi mungkin usaha-usaha ini boleh dilakukan oleh sekretariat supaya kita jangan dilemparkan hal-hal yang negatif. Kita tidak sayangkan orang muda. Ya. Ini pengalaman saya bagaimana mendekati seniman-seniman Indonesia dulu. Sebab tidak ada peluang nak berjumpa di sini, saya beralih ke sana. Dan saya bawa juga mereka balik ke sini dan kami bawa mereka ke kampus waktu itu. Ya. Jadi jaringan-jaringan ini perlu diteruskan melalui badan-badan persatuan. Yang penting karya dan juga percakapan mental dan jiwa. Dan pusatnya sudah ada dalam hati kita. Kelantan begitu kaya sekali. Melayu, Riau, Johor begitu kuat sekali. Terengganu juga latar sejarahnya kuat sekali. Dan di kampus tolong buka ruang untuk kegiatan sastra secara akademik. Dan kadang bila kemudahan untuk sastra sekarang sudah kadang-kadang rasa tersingkir ya, dananya. Jadi dana-dana bolehlah. Kementerian Kebudayaan juga jangan pinggirkan susastra budaya. Di Moteng umpamanya, berilah peluang anak-anak ini meneraju dan ada channel sastra juga di situ. Sastra untuk pelancongan, kenapa tidak ya? Menggunakan sastra kita dan terjemahkan dalam berbagai-bagai bahasa. Kalau Korea datang ramai, mana puisi kita? Puisi Osman Awang kita dalam bahasa Korea, bahasa Cina dan sebagainya. Itu sudah dilakukan oleh kawan-kawan kita di Jakarta, di Indonesia. Jadi itulah saya rasa kerjasama paling penting sekali. Saya ucap terima kasih juga pada Dewan kerana usia 30 tahun sudah dihantar ke India. Begitu juga saya berjumpa penyair-penyair antarabangsa yang saya baca. Saya jumpa cucu Tagore umpamanya, Cicit Tagore. Jadi banyak pertemuan-pertemuan begitu. Rendra pun lupa saya dengan saya orang Korea. Jadi Indonesia, Korea yang mewakilinya. Rendra, saya bersama Latif Muhyiddin. Ya. Itulah jaringan-jaringan itu perlu diteruskan. Dan kampus juga jangan terlalu pribadi. Jangan selalu bersaing sangat. Share selalu. Kadang-kadang mereka mencari juga ya, nilai-nilai untuk universiti masing-masing. Tapi sekarang dalam bidang pendidikan, ceramah, seminar mereka sudah bergabung. Sastra juga perlu ada di semua fakulti setiap universiti. Pusatnya, mana rumah Osman Awang. Kita ada Perpustakaan Tun Sri Lanang. Kita ada rumah Sako tidak ada ya. Tapi bila kita membuat temu ramah kepada pelajar-pelajar baru, anda tinggal di mana? Saya tinggal katalah di rumah Pak Sako ya. Siapa Pak Sako? Tak kenal. Jadi ini juga perlulah buka hati anda, insya-Allah. Terima kasih, Datuk. Saya percaya satu ya. Yang membezakan satu generasi dengan generasi lain adalah nilai-nilai. Ya. Generasi saya dengan generasi saudara yang lebih muda pada akan datang akan berbeza. Bukan saja berbeza dari segi tekanan nilai apa yang penting apa yang tak penting, tetapi masyarakat kita akan menjadi sangat kompleks dan sangat beragam dan sangat luar biasa kedudukan sosial ekonominya.
bayangkan saja apa yang terjadi hari ini ya, dengan pertentangan kelompok-kelompok politik jauh lebih luar biasa daripada yang sudah-sudah. Yang sudah-sudah itu kita dapat tebak ataupun teka kan. Tapi sekarang ini sangat kompleks kan. Jadi saya ingin mengajukan agar generasi yang sedang berkembang sekarang ini akan mempersiapkan dirinya bukan sekadar sebagai pencipta yang sensitif, yang kreatif, tetapi sebagai pemikir sosial dan negara. Kan? Ini tradisi yang panjang. Kalau kita lihat Ishak Haji Muhammad, Bustamam, Christmas, Osman Nawang. Ini adalah penulis-penulis tokoh pribadi kreatif tetapi orang perjuangan. Orang perjuangan yang langsung dalam politik. Tapi sekarang ini kita boleh jadi orang perjuangan. Tidak perlu menjadi ahli politik yang bawa kad keahlian. Cuma apakah perjuangan kita? Jadi kita kena faham tentang proses dan kompleksiti perkembangan masyarakat kita. Saya sebagai contoh orang kampung ya. Sekarang dah jadi orang kota. Dan saya percaya ada di antara kita pun orang kampung, tapi bukan orang kampung macam saya dulu ya. Tapi jadi kompleksiti ya, keragaman dan perbezaan itu sangat jauh ya. Orang kampung dulu dengan orang kampung sekarang, orang pekan dulu dengan orang pekan sekarang ya. Tapi suatu hal yang penting, perkembangan ekonomi, kebudayaan, ilmu pengetahuan, teknologi akan menjadikan masyarakat kita lebih kompleks ya, lebih rumit. Ya, baik, dan sekarang ini penghijrahan orang kampung pertanian ke kota semakin pesat ya. Jadi orang Melayu sendiri akan mengalami banyak perubahan yang besar daripada latar belakang desa, kampung, pertanian kepada latar belakang kota, industri dan teknologi. Jadi cabaran kepada generasi sekarang, penulis yang akan datang sangat besar, sangat luar biasa dan sangat sulit. Jadi persediaan ilmu pengetahuan, bukan mesti ilmu pengetahuan yang formal pergi universiti, bukan. Tidak mesti. Dengan pertukaran fikiran, dengan perbincangan, dengan mesyuarat, situ jauh lebih bermanfaat daripada sekadar yang formal. Itulah pesan saya bahawa masa depan akan lebih rumit, lebih kompleks, lebih sulit dan lebih mencabar bagi penulis kreatif. Mudah-mudahan semua bakal yang akan datang menjadi penulis akan dapat berfungsi dan bermanfaat bagi kemajuan bangsa kita. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada kedua-dua ahli forum kita pada petang ini, Datuk Abazin, Dr. Siti Zainun, dua orang penting dalam sejarah kesusastraan Melayu tanah air. Dan sebenarnya saya telah mengikuti perkembangan kedua-dua tokoh ini sejak sekian lama juga lah. Dengan Datuk Basdi, saya pernah berada di bawah pentadbiran beliau di Jabatan Sastra pada tahun 80-an dahulu. Dan Dr. Siti Zainun pun seorang guru saya di UKM, khususnya dalam mengikuti pengajian seni budaya itu sendiri. Dan sepanjang tempoh itu kita merasa cukup bertuah melihat perkembangan yang cukup cemerlang sehingga pada saat sekarang ini masih lagi menghasilkan karya-karya besar untuk menjadi warisan tanah air. Dan mungkin untuk kesimpulan lah, kita melihat bagaimana mencipta keajaiban melalui penulisan ini sebenarnya adalah usaha penulis mencipta sejarah warisan sastra tanah air itu sendiri. Inilah sebenarnya yang perlu kita sama-sama bangunkan dan seterusnya memperkasa sastra tanah air. Untuk itu saya sudahi dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baiklah, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan penonton YouTube, Twitter, Instagram
ataupun Facebook langsung Dewan Bahasa dan Pustaka. Demikianlah tadi perkongsian menarik daripada sastrawan negara kita. Dan sesungguhnya semoga semua mendapat manfaat tentang proses kreatif untuk kita bersama-sama mencipta keajaiban dalam dunia penulisan, khususnya buat golongan muda. Dan terima kasih diucapkan kepada berbahagia sastrawan negara Dr. Siti Zainun yang digelar oleh Mamu MK Hasni sebagai Bidadari Laut Puisi. Terima kasih diucapkan. Terima kasih juga diucapkan kepada sastrawan negara Datuk Bahazin dengan ketinggian nilai ilmu pengetahuan, juga ketinggian nilai pada karya-karyanya. Dan terima kasih juga diucapkan kepada yang berbahagia Dr. Muhammad Hanafi Ibrahim, mantan pengarah Jabatan Dasar dan Penyelidikan Dewan Bahasa dan Pustaka. Kita pohon kepada semua untuk beri tepukan penghargaan melalui siaran yang tuan-tuan dan puan-puan tonton ini. Dan sesungguhnya sebelum tirai forum bersama-sama sastrawan negara pada hari ini ditutup, ingin saya kongsikan petikan daripada kata-kata yang telah disampaikan oleh yang berbahagia Datuk Sastrawan Negara Datuk Bahazin sebentar tadi. Generasi hari ini semoga dapat mempersiapkan diri dengan ilmu pengetahuan kerana masa depan lebih mencabar, lebih mencabar dan kompleks, khususnya dalam dunia penulisan kreatif. Semoga kita bersama-sama mendapat manfaat. Salam sejahtera buat semua dan insya-Allah ada waktu kita akan bersua kembali. Salam hormat, bahasa jiwa bangsa.